Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryeta yo itaalawas ang napauluan. Probinsya na, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agrubot na garudan, tamapanta iti probinsya nagtaudang. Sumurot lakit din ni boss. Umay natamad sukunan. Kung nasiguro day jay alosyang, nga isulaang ti sukunan ti bosyo. Ngarod mami. Basta, sa anak apaatiw iti dayjay a probinsyana. Saan nga taabakla ti boss mo? Aging gangamin ita. Di nakapay pinakita ni ti panagraam. Saan met abakla ti gungunay na mami? Jay met kunada amatyo nga gungunay. Macho nga ta? Apay nga rod nga aging ga ita, katawan pa'y inaram na. Nasaya at no awan pa'y inaram na, tapno siyakton. Sa bagay, husto ta ko naman anak. Sika ti may ranod iti kumpanyada. Nagbakasyon mat jay sekretarya ni sir. Timulad mat. Ang mga no si kamat ti sumarunong aglive. Sayang laang no agbakasyonak nga awan gapuna. Awan masweldok. Mayat ti agbakasyon, ngam numadanon ti sweldo. Awan masweldo. Iso anak ko nak, adya kayat ti agbakasyon, no awan makagapo. Ay, sumabali akman iti saritaan. Kayat mo ka din ni Jasmine aparakin ni sir? Ada ka ni Sir Daytan. Saan mo ta siyak ti makidan na? Tapno siyak ti agpili. Kasla fairy tale ngamin tinapasamak. Apay ko maa fairy tale. Di tayo pa'y matamu no arman ni Sir ni Jasmine. Dakkel ti atap ko. Nga adda pa nagkurso nada ni sir ka ni Jasmine. Pag ko na amat. Pagtaktakan kanipay timay sa alalaki, asukunan timay sa babae. No awan panagayat na. Oh, alaman. Masapul atong palak ting karik kininanang mo. Anya ka di day tangain karim, sir. San ka di nga imbagak, akada bulan, ikang ka iti oras mo, amang sarungkar kadag iti dadakkel mo. Kabutang mo ka di ida, sir. Apay ko maakabutan ko ida. Ti kabutan ko, ket amangan, no di da ka palubusan ngagtrabaho diti kumpanya. Sapay awan ni Ma'am Carla, sekretary. Ure awan ni Carla, no adda ka lakit di. Maaramid mo at amin, tanalaing kamat. Sus, nagpatiray uk kapay, sir. Saan ka apat patiray ukan? Pudno ti ibagbagak. Imbagman, tapi na ipaiso ti boss mo ti imbagana. Di na kano kayat, adidak palubusan nga agsubli di kumpanya, nang. Nasingpot mat gayam ti boss mo. Ididamong mitiag kita, pulos adipay umisam. Kanayon anak ka formal. Awan siguro ti gapuna atap no umisam. Sa bagay, dumangami ni sir, nang, manmano nga umisam. Para kanyak, nasingpot ti boss mo. Imay nakapay sinukon ditoy. Sa bagay, kan amuyo, dakkel ti nagbaliwan na, makirin nabak pa'y no dadduman. Ada siguro makagapo no apay ako na masaan idi nga umisisam. Urayan niya ditan nang, tinasken kat tinungpal na ti Karina, akanayon kayo asarungkaran. Adatan dito'y probinsya yung mami. Napintas mo't ngagpaiso. Napintas ko naktumat. Urayan ta dito'y dayjay asanjo. Umay nakalakit di sukunan dito'y. Urayak day tangal daw mami. Masigurado nga umay nakmat sukunan, akas kinilos siyang a probinsyana. Iso nga intakit di agpasyar, iti ayan dagiti agduduma prutas. Adapay longboy dita sa kaanan ti turod. Uwan, mami. Presko nga agpaiso ti angin dito'y probinsya. Awan ngamin ti adu-alugan akas ijay syudad. Tila ang pagdaksan na dito'y. Awan ti taksi. Magmagnata amapan iti kayat tapapanan. Kasano,
ket awan mati kalsada ang mapan ijay turod. Ngam ijay ti ayan ti prutas. Kapilitan a magnata tapno makaalata. Nalpas mo ter aramiden ta itay. Mapantaman ije kantin? Anya ka di ti kayat yo, ta inaklangan gatangan, sir. Saan, Jasmine? Duata amapan. Tapno agpili ta iti kayat ta. Ada ngamin balon ko a sandwich iti bag ko, sir. Paayan na ka di. Itaakla nga kid daw ah. Di na ka di pagustuhan. Nga madadaal ti balon ko a sandwich, sir. Intakit din ija kantin. Syakton timangan iti sandwich mo. Anya? Kayat mo ti sandwich ko? Amangan no ibagam asaan anaimas, sir. Adda ka di lamot asaan anaimas. Nang runa, no naggapuken ka. Mamlay ka. Nakitak ni Sir Sanjo. Kadwa na ni Jasmine anapan iti kantin. Kasta ka di? Itaman pa'y nga adda kaduan ni Sir Sanjo ang mapan iti kantin. Marites kayo matadwa. Ah? Awan dakas na tabalasang ni Jasmine. Barumot ni sir. Oh, di awan dakas na. Saan mi mat nga ibaga adakas Masaumi laeng mat Angan, nagasat ni Jasmine. Numaddaan da iti relasyon kay ni Sir Sanjo. Ay talaga anagasat. Naibagak pa yan day ta ni Jasmine. Di na ninamnama, akursonada ti boss akanayon anaulimak. Madlaw kumat, anagbaliw ni sir. Makisaumatan kan umisam. Saan lagay ang asyak tinakadlaw? Apay nga iso ti pagsasaridaan tayo. Ha? Intayo kit din iti trabaho tayo. Ay, rumordan iti kantin. Intayo matan iti trabaho tayo. Kabaalam mo't nga aramida namin na trabaho yo kini Carla. Agsipod ta tultulungan nak, sir. Duatamat ngamin ang mga aramid. At daman kid dawakan ka, Jasmine. Anya ka di dayta, sir? Mabalin ka di ako nawagan iti sir. Ha? Ay, anya lang ti ibagadag iti empleyado ditoy. No di kaawagan iti sir. Da kayo ti boss ditoy. Idinto tamay sa akla ang clerk. Bayamlat ta ita. No kayat da, di awagan dakmat itinagan ko. Ha? Da kayong mat, sir? Pagkatawaan da? Pakawanin nak. Ngam adda na isang sangayan amarikriknakan ka. Si kalahan tinakariknak iti kastoy. Sir? Di kay maawatan. Anya ka di ti sasawan yun? Ay ayaten ka unay, Jasmine. Ha? Sapay ko ma. Tama ikariak iti panagayat mo. Adda tapay lang dito'y probinsya, mami. Dandanin malpas ti bakasyon ko. Ngam dinak mat inawagan ni Sir Sanjo. Ikabil mo ti cellphone mo di ta ada signal na. Tapno mangeg mo no umawag. Isong adda di tatawat ti cellphone ko. Ta iso ti ayan ti signal. No awan lata ti awag na. Sikan ti mangawag ken kwa na. Ang mga no nalipatan na. Saan nga ta maikawa iti kaawan ko? Apay anilo siyang kat inawagan na. Napan sinukon. Adan sakat diferensya ti mata na kunakmanen. Makita na nilo siyang, ngam di na ka makita. Kurang samat da dya tao. Makapasurun nga rod. Intun kwan, pagaramidak iti saan anasaya at da dya alo siyang no makasubliak ijay kumpanya. Wensa, tapno agbaligit ay iti panggap ta. Tubang day jay ababay. Alamat din na, Jasmine. Sungbatan na kon. Sungbatan? Nabibiit ka pa lang anagaram? Sungbatan kan? Agparinto mga ngarod iti sangom. Tapno sungbatan nak. Aguray ta kumapay iti sumagmamano ka nito. Kan saan ka nga agparintumang? Apay aso magmamanupay lang ka nito. Itan ang mga nagbaliw ti panunot mo kat pumanaw ka. Promise, saan ka pumanaw? Basta saan ka nga agparintumang, pangaasim. Anyang roti aramidak, tapno sungbatan nak itan. Kayat mo, taipukaw ko dito yung kumpanya nga ay ayatan ka? Ay, saan mo aramidan day ta, kababain?
Sige man laangan, sungbatan kan. Anya? Ulitin man timbagam? Jak nangag. No saan mo anang bayamon? Ibabawi kon. Oy, awan binabaw yan. Nalpas mo nga imbaga asong batan nak. Nangag mo matgayam. Apay nga ron nga aging tutulong ka. Yes! Woo! Dakamin kini Jasmine! I love you, Jasmine! Jak mauray ti awag ni Sanjo. Awagak man bareng umaymat ditoy. Sige, awagam. I-loudspeaker mo tapno mangeg ko ti saritaan niyo. Sige, mami. Awagak ti awanan bain. Inton bigat kumati pa nagawid ta ijay syudad. Wan nga rod, mami. Mayat kumano umay dito'y amang sukon kadatan. Awagamon. Tapno may palagip kan kwa na. Inta nga rod iti ayan ti signal, mami. Narigat ngamin ti signal dito uneg. Daytoy tumat ti pagrigatan dito'y probinsya. Ibirpirok ti ayan ti signal. Hello? Sino daytoy? Hello, Sir Guapo. Amangan nyo saan kami ang makasangpot inton bigat. Tanarigat ti makipila iti bus. Nagado ti pasaheros. Anya? Dayta ka di tiyawag mo? Busy ak. Tap na ipakaamok ang narigat gayam ti pampasahero abos ditoy, sir. No saan ka makasangpat inton bigat? Mangbiro kak iti kasukat mo. Ah? Ay, kuha, sir. Ikagumaak ti sumangpot. Iremedyo, tapno didak sukatan, sir. Adakan ka dayta. No makasangpat ka, ada trabahom. Ngem no saan? Ag-resign kan. Bye. Nangagyo ti saritaan mi kini, sir. Saan ka di, mami? Wen, anak ko. Kaawatan na saan ka napatag iti boss mo. Saan amasayangan amapukaw ka iti opisina. Agawaan ta ti agsubligay syudad, mami. Narigat tagbirok iti trabaho. Napaay ta ka din iti panggaptakan kwa na. Ado dagiti insuruyo. Ngam puro matpalpak, mami. Awan lat di kay maisursuro. Kurak ngamin, no epektibo. O sige, agrubat takit din, tagsublitan, mami. Narigat ti maawanan iti trabaho. Nagrigat tagpa-interview man yan iti sabali a kumpanya. Wana, anya pa ngay nga rod. Sorry, anak. Good morning, sir. Kunak man no kunam anarigat ti makipila iti bus. Inanusak ti nakipila itay parbangon, sir. Diyak ngamin kaya ti maawanan iti trabaho. Sukatan ka kuma. Ngam imbaga ngamin ni Jasmine. Ngay kang ka pa iti may sa agundaway. Ha? Naaramid mo data, Jasmine? Amo ka narigat agsapol iti trabaho. Sayang mo ti panagkadwata di opisina ni Sanjo, no agsina ta. Sanjo? Kun kunamlatan? Dakamin kini Jasmine. Isu ti type ko. Gapo iti kina-conservative na. Kasta ka di? Kablaawan kayo adwa. Mami, amuyo ka di adandaninak ikatin ni boss. No saan nga imbaga ni Jasmine nga ikanak iti may sapay agundaway? Jay probinsyana, ti kayat mo asawan? Uwan, mami. Nasaya at matgayam ti panagpuspuso na. Kasta ka di. Kabayatan ti kawan ko. Isuda gayaman kini Jasmine. Addan relasyon da kini sir, mami. Jay kayat ta apadaksan, tinagbaligi ka ni Sir Sanjo. Wan, mami. Agpayson samat tay kunada at agaramid iti dakas. Makaapit matlaang iti dakas. Kasta tinapasamak ka data. Leksyon da ito'y kadata, anak ko. Madigayam ti agpanggap iti dakas iti pada na a tao. Imay kayo matpinmasyar, anak. Sir. Nang, Di da ko maawagan iti sir, nanang. Dakamin kini Jasmine. Anya, kinayat mo ti anak ko amay sa probinsyana. Nanang, awan dakas na.
no probinsyana tinakariknaak iti ayat. Wen gayam, dito'y kamin to probinsyayo nga agkalaysa. Ay ayatek unay ti anak yo, a probinsyana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Probinsyana, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.